Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cuy. Ketemu lagi ya di channelnya Aisyah Darmadi. Kali ini kita ada di lokasi garasi Imas Putra ya, Ciamis, Bojong. Ceng. Kita lihat dalamnya ya. Nah, ini ya alat yang mau kita bawa nih. Lengkap ya dalamnya. Itu sarua wae standar kok. Ada subloader nih yang lagi dirakit, coy. Wow. Wow, double ya. Aduh, double gardan, cuy. Tuh ini mah khusus, subloader khusus, keren mana itu. Oh, armadanya banyak ya. Subloader Super Grid 98 kayaknya ini ya. Wow, ini mesinnya nih. Oh, ini Puso FN tronton ya. Ada beko mini juga, coy. Komatsu PC berapa ini? 45 apa 50? Oh, dan juga subloader mini ya. Kayak 136. Mantap ya, lengkap alatnya. Wow. Ada divisi bus juga nih. Wow, mantap.
Nunggu coy, ini operatornya belum datang yang menaikkan yang hijau di belakang itu. Ya tunggu aja lah. Kita bawa tuh yang hijau tuh. Oke. Yang ke spot center aja coy. Keren nih. Sepluder keren ya. Double juga ini ya Hino. Mantap coy. Pendek banget ya akselnya ya. Kalau buat Exa kayaknya kecilan ini. Bisa pencet 200. Nah, ada Escudo juga. Oke coy, mungkin itu aja yang dapat kita sampaikan ya dari garasi Imas Putra Bojong Ciamis. Makasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cuy.